वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। साक्षात्कृतं दयानन्दं परमार्थस्वरूपिणं तत्त्वज्ञानप्रशास्तारं प्रणतोऽस्मि परं पदम्। वागर्थाविव सम्पृक्तौ वागर्थप्रतिपत्तये जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ। येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। राजा जी, श्रीरामनवमी अद्य वा श्वः वा? Adhi only. Swaha. For Smartest, they Swaha. celebrate Smartest Adhya. day and केचित् जनाः वदन्ति श्वः एव रामनवमी इति। Swaha. श्वः एव अद्य? Adhya. This time Ashtami and Navami are together, it seems. Today? In the temple also yesterday they mentioned it is today. Here they are And the celebrating. Panchangam it's mentioned tomorrow. Guruji, My actually mom- for Smarta Brahmins they celebrate today, and for Vaishnavites it is tomorrow. Oh. My mom also said it is tomorrow something. Yeah, it's tomorrow Yeah, actually. we are doing it tomorrow only. We can celebrate both days. Correct. Rama can be celebrated every day. All the day, through I mean, all the weeks, all the days. Correct. अकारात् उच्चारणादेव मुखा निर्यन्ति पातकम् पुनः प्रविशतां भीत्या अकारो भारयत्यपि। श्रूयते वा? प्रसिद्धः श्लोकः अस्ति। अकारोच्चारणादेव, अकार उच्चारणात् पातकं पापानि पापं मुखात् बहिः निर्यान्ति बहिर्गच्छन्ति पापाः बहिः गच्छन्ति पुनः प्रविशतां भीत्या अकारः वारयति। Understand the shloka? No, Yes. good. No, Guruji. No. Rama has got Repa plus, of course, Ra plus Ma. You can take one syllable Ra and Ma. Right? So, Rakarat, when you say Ra, to say Ra, watch your mouth. Ra. It is Murdanya Ra. So, you have to open your mouth. Right? Ra. Then, when you say Ra, all the papas goes away. Whatever papa we have committed, right? Goes away.
nirgachanti, niryanti, mukat. Through mouth it goes away. But again it may come back. Immediately close the mouth. Makara. Touch the lips. What sound you get? Makara. Oshtiv, right? Makara is Oshta. Oshtivarna. So, Varayati, by closing the door, Mukadwara, you not allow the papa to come inside. So keep chanting Rama, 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 Rama. That's the idea. Shloka items. Akarat Uchcharanadeva ka niryanti patakam. Punah pravishanti. Punah pravishantaha. Punah pravishatam. Punah pravishatam iti bhitya, afraid. Again it may come back. Punah pravishatam bhitya. Makaraha varayati. Varayati prevents from Papa entering inside. That is a shloka. Nice shloka it is. Punah pravishanti bhitya. Akaraha varayatyapi. Okay. Fine. So, गतवर्गे सार्वधातुक प्रत्यय विषयः समाप्तः. सञ्चिकां प्रेषयामि. किञ्चित् तत्र किञ्चित् कार्यमस्ति. किञ्चित् तत्र परिवर्तनं करणीयं कृत्वा सार्वधातुक प्रत्यय सन्धिकां प्रेषयामि. अद्य आर्धधातुक कृत् विषये चर्चां कुर्मः. कृत् प्रत्ययाः के इति दृष्टं. इति सूत्रद्वारा अथवा मया उक्तं यत् गणविकरणप्रत्ययान् वर्जयित्वा विकरणप्रत्ययान् वर्जयित्वा एते प्रत्ययाः वशिष्टाः ते कृत्प्रत्ययाः इति. यदि कृत्प्रत्ययः सार्वधातुकः भवति तत्र शित् शकारः वर्णरूपेण अस्ति. आर्धधातुकाः इत्युक्ते शकारः न भवति. आर्धधातुकाः एषाः अन्याः ताः अन्याः तिङ् भिन्नाः शित् भिन्नाः आर्धधातुक कृत् प्रत्ययाः. रैट्. तत्रापि कृदन्ताः पूर्वकृदन्ताः उत्तरकृदन्ताः इति उक्तमस्ति. तत्र कति आर्धधातुकप्रत्ययाः सन्ति? असङ्ख्याः आर्धधातुकप्रत्ययाः. नाट् कौण्टबल्. So many are the आर्धधातुक कति प्रत्ययः इति मया न गणितः. बहवः प्रत्ययाः सन्ति. यथा अस्माभिः दृष्टं यत् निष्ठाप्रत्ययः तवतु निष्ठा प्रत्ययविषये विस्तारेण पूर्वम् अस्माभिः चर्चा कृता किल. तवतु covered already. Yes or no? Covered elaborately. Yes. तवतु प्रत्यय. अन्ये के प्रत्ययाः सन्ति इति चेत् तत्र बहवः प्रत्ययाः सन्ति. That we will see one by one. Okay. Thinking how to go by that. You will see. To go by the order of the sutram or to go by this pratyaya, I will go by the order of the sutra, but without mentioning the sutra. अत्र केचित् मुख्यप्रत्ययाः सार्वधातुकप्रत्ययाः सन्ति. उदाहरणार्थं तृच्.
तृच् प्रत्ययः तृन् तुमुन् तुमनन्तम् अव्ययं भवति तुमुन् अत्र अन्ये प्रत्ययाः कृत् प्रत्ययाः कृत्याः अपि दृष्टाः एव कृत्याः के कृत्याः यत् न्यत् क्यप् यत् न्यत् क्यप् अनीयर् तव्यत् तव्यत् इति प्रत्ययाः कृत् प्रत्ययाः तदपि दृष्टवन्तः तवतु तदा कृत्याः विषये विस्तारेण पूर्वं दृष्टवन्तः इदानीं तृच् तुमुन् त्वाप्रत्ययः अस्ति ल्यप् प्रत्ययः अपि अस्ति अन्ये बहवः प्रत्ययाः सन्ति तदपि अन्ये प्रत्ययाः बहवः प्रत्ययाः सन्ति अन्ये प्रत्ययाः ते सर्वे सूत्र नुल् घञ् अच् इति प्रत्ययाः सन्ति तत्र ल्युट् प्रत्ययः अपि अस्ति ते सर्वे सूत्रक्रमेण पश्यामः इदानीं प्रथमप्रत्ययः तृच् तृच् प्रत्ययः तृच् प्रत्ययस्य you see my screen दृश्यते वा Yes. तृच् प्रत्ययः प्रथम प्रत्ययः तृच् प्रत्ययः तत्र तस्मिन् प्रत्यये इत् वर्णः कः प्रत्ययस्य विशेषः कः कस्मिन् अर्थे प्रयुज्यते कीदृशः प्रत्ययः तृच् इति आदधातुकप्रत्ययः अस्य प्रत्ययस्य विशेषणानि कानि आर्धधातुकप्रत्ययः कीदृशः आदधातुक वलादि आदधातुकप्रत्ययः किं भवति वलादि आदधातुकप्रत्ययानाम् इट् आगमः भवति यदि धातुः सेट् भवति फलादि आदधातुकप्रत्ययानाम् इट् आगमः भवति कस्मिन् अर्थे प्रयुज्यते तृच् प्रत्ययः कर्तरि कर्तरि नुल् तृचौ कर्तरि कर्तरि अर्थे प्रयुज्यते भवतु नुल् तृचौ इति सूत्रेण कर्तरि अर्थे धातोः तृच् प्रत्ययः भवति सूत्रमपि लिखामि नुल् तृचौ नुल् इति अन्यः प्रत्ययः अस्ति नुल् तृच् तृचौ इति सूत्रं तृतीयाध्यायस्य प्रथमपादे 33+100 सूत्रम् प्रत्ययस्य उदाहरणं प्रत्ययं योजयित्वा धातोः किं रूपं निष्पद्यते इति पश्यामः किञ्चित् उदाहरणार्थं कृ धातोः तृच् प्रत्ययं योजयित्वा किं रूपं यद्यपि तृच् धातोः कृ धातुः सेट् वा अनिट् वा कृधातु अनिट् अनिट् अतः एव रूपं
कर्तृ कृतः कृतवान् इति रूपं निष्ठाप्रत्ययः अस्माभिः दृष्टं किल कृतः कृतवान् तेन कृतः अहं कृतवान् डुक्रिङ्करणे डुक्रिङ्करणे तनादिगण धातुः अनिट् धातुः धातोः डुक्रिङ् इति धातुः डुक्रिङ्करणे उभयपदी धातुः डुक्रिङ् इति धातुः कस्मिन् गणे वर्तते तनादि क्षम्यतां तनादिगणे तनादिगणे एव तनादिः धातुः एव उभयपदी अनिट् धातुः अतः कृ तस्य अनुबन्ध अपनयने रूपं भवति कृ इति रूपं कृ प्लस् तृच् प्रत्ययं योजयित्वा धातुः अनिट् धातुः तेन इतागमः न भवति कृ प्लस् तृच् चकारस्य किञ्चित् मुख्यत्वं नास्ति केवलम् इत् वर्णः एव चकारः उच्चारणार्थमेव अस्ति तृच् चिन्तयामि तस्य स्वरप्रक्रियायां चकारस्य किञ्चित् प्रयोगः भवितुमर्हति किन्तु अत्र नास्ति तृच् चकारः इत्यनेन तस्य अपनयनं कृत्वा कृ प्लस् तृ धातुः अनित्वात् तेन इकारमपि न भवति किं करणीयम् अनन्तरं कृ प्लस् तृ कृ इति प्रत्ययस्य कृते कृ अङ्गं भवति आर्धधातुकप्रत्यये परे किं भवति कृ गुण आदेशः इगन्तस्य गुणादेशः तेन कर्तृ इति रूपम् गुण अङ्गकार्यं कृत्वा कर्तृ इति रूपं गुण अङ्गकार्यं तेन कर्तृ इति रूपम् तद्वदेव ऋ इति धातोः रूपं किम् कर्तृ कर्तृ इति प्रातिपदिकं कृदन्तं प्रातिपदिकं भवति तेन कर्तृ इति प्रातिपदिकं कर्तृ इति प्रातिपदिकं तस्य रूपाणि पुल्लिङ्गे कर्ता कर्तारौ कर्तारः तस्य रूपं कर्ता कर्तारौ कर्तारः इति रूपाणि स्त्रीलिङ्गे कर्तृ ई प्रत्ययं योजयित्वा कर्त्री इति प्रातिपदिकं सिद्ध्यति किल कर्त्री नदीशब्दवत् कर्त्री कर्त्री कर्तृयौ कर्तृयः नपुंसकलिङ्गे कर्तृ कर्तृणी कर्तॄणि कर्तृकर्तृणी कर्तॄणि इति पुल्लिङ्गे कर्ता कर्तारौ कर्तारः स्त्रीलिङ्गे कर्त्री कर्तृयो कर्तृ नपुंसकलिङ्गे कर्तृकर्तृणी कर्तॄणि इति रूपम् तद्वत् हृधातोः रूपं कर्तरि कर्ता इत्युक्ते यः करोति सः कर्ता या करोति सा कर्त्री किं करोति तत् कर्तृ हृधातोः रूपम् अर्तृ तस्यापि हर्ता हर्तारौ हर्तारः हर्त्री हर्त्र्यो हर्त्र्यः हर्तर्हर्तनि हर्तृणि इति रूपम् भृधातोः रूपं हृ इति एषः धातुः अपि अनिट् धातुः तेन एव रूपं हर्तृ इति भृधातोः रूपं
भर्तृ भर्तृ इति रूपं भर्तृ भर्तृ इत्युक्ते मास्टर् अथवा भर्ता हस्बेण्ड् भर्ता भर्तारौ भर्तारः भर्त्री स्त्रीलिङ्गे भवति वा मास्टर् इति अर्थे मिस्ट्रेस् अर्थे भवति भर्त्री भर्त्र्यो भर्त्र्यः पुंसकलिङ्गे अपि भवति रूपाणि मृधातोः इति प्रत्ययानां रूपम् तद्वत् उदाहरणम् एते सर्वे अनिट् धातवः यदि पट् धातु पठितृ यदि पट् धातु भवति तर्हि रूपं किं पट् तु सेट् पठित धातुः सेट् धातु तेन किं भवति पठितृ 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 इटागमं कृत्वा पठितृ इति रूपं पठिता पठितारो पठितारः पठित्री पठित्र्यो पठित्र्यः पठितृ पठित्रिणी पठितॄणि इति पुंसकलिङ्गरूपाणि अत्र इति तृच् प्रत्ययः नुल् इति अन्यः प्रत्ययः अपि अस्ति तेन अपि कर्तरि अर्थे रूपं सिद्ध्यति उदाहरणार्थम् एते कृ धातोः रूपं यथा अत्र नुल् प्रत्ययं पश्यतु अत्र तृच् एतत् तृच् प्रत्ययः नुल् प्रत्ययः नुल् प्रत्ययस्य रूपं नुल् इति प्रत्यये नकारः मूर्धन्य नकारः इत् संज्ञकौ स्तः प्रत्यये उ एव शिष्यते उ इति नुल् एषः प्रत्ययः आदधातुकप्रत्ययः वा आदधातुकप्रत्ययः एव किन्तु वलादि वा न तु वलादि वलादि वा न वलादि प्रत्ययः कथम् यद्यपि उ अस्ति वकार अस्ति तथापि न वलादि प्रत्ययः उ इति अस्मिन् स्थाने अक आदेशः भवति अतः तेन अजादि प्रत्ययः भवति तु वलादि अजादि प्रत्ययस्य इट्टं भवति वा न भवति अजादि आदधातुक प्रत्ययः यद्यपि उ दृश्यते तथापि तस्मिन् स्थाने अक आदेशं कृत्वा अक इति रूपम् एव भवति तेन प्रत्ययः न तु वलादिः अजादि प्रत्ययः भवति अत्र पश्यतु पूर्वं नुल् इति अत्र हित्वनानाम् अपनयनं कृत्वा उ एव भवति तत्रापि उ प्रत्ययस्य स्थाने अक इति आदेशः भवति प्रत्ययस्य ओः युवोरणातो इति सूत्रमस्ति तस्मिन् प्रत्ययस्य तस्मिन् प्रत्यये उ दृश्यते चेत् तत्र अक आदेशः करणीयः तद्वत् यत्र कुत्रापि प्रत्यये यु दृश्यते तत्र अन आदेशः कर्तव्यः यत्र कुत्रापि प्रत्यये उ अथवा यु दृश्यते तयोः स्थाने अक अन आदेशः भवति आदेशो भवतः अत्र उ इति प्रत्ययः अस्ति अनुबन्धानाम् अपनयनं कृत्वा तस्मिन् स्थाने अक आदेशः भवति अतः प्रत्ययः न तु वलादिः अजादिः प्रत्ययः भवति एतदपि कर्तरि अर्थे एव प्रयुज्यते इदानीम् अत्र अस्य रूपं कृ धातोः प्रत्ययं योजयित्वा धातुः इट् भवतु अनिट् भवतु
किन्तु इटागम न भवति, इटागम न भवति, बलादि अबलादित्वात् प्रत्ययः तु अजादि न तु हलादिः, अतः इटागम न भवति एव। इदानीं कृ प्लस् पु इति उकारस्य स्थाने अक इति आदेशं कृत्वा अक इति रूपम्, अनन्तरम् अक इति प्रत्ययेन अङ्गस्य किं भवति, अङ्गकार्यं भवति, गन्तस्य गुणादेशं कृत्वा कर् प्लस् तत्तु कर्, श्रूयताम्, अत्र कीदृशः प्रत्ययः तदपि अत्र ज्ञातव्यं। नित् प्रत्ययः नित् प्रत्ययस्य विशेषः कः, दिगन्तस्य वृद्धिः भवति, तेन कार् इति रूपं वृद्धि अङ्गकार्यं भवति। कार् प्लस् अक कारक इति अकारान्तरूपम्। कथं भवति कारकः पुल्लिङ्गे, कारकः नामशब्दवत्, कारकौ कारकः इति पदस्य कः अर्थः, यः करोति सः कारकः। स्त्रीलिङ्गे न कारक, कारिका। अत्र पश्यतु, अक इति क दृश्यते किल रूपे, क इति तत्तु प्रत्ययस्य ककारः किल, ककारः, यः ककारः अत्र दृश्यते तत् प्रत्ययककारः किल। प्रत्ययककारः यदा स्त्रीलिङ्गविषये टाप् प्रत्ययं योजयामः, तत्र टाप् प्रत्ययं योजयामः, तत्र प्रत्ययस्य यः अकारः दृश्यते, अवर्णः अकारः दृश्यते वा, ककारात् पूर्वं किम् अस्ति, र इति तत्र अकारस्य स्थाने इकारः आदेश भवति, तेन कारिका इति रूपम्। तद्वदेव अध्यापकः अध्यापिका, शिक्षकः शिक्षिका, न तु शिक्षका, न तु अध्यापका, अध्यापिका, शिक्षिका, पाठिका, अवगम्यते, कारिका इति रूपम्। प्रत्ययस्य तात्पूर्वकस्य अकारस्य इकारः आदेशः भवति स्त्रीलिङ्गविषये, तेन कारिका इति रूपं। कारिका, कारिके, कारिकाः इति समाशब्दवत्। नपुंसकलिङ्गे कारकं कारके कारकाणि, कारकं कारके कारकाणि इति नपुंसकलिङ्ग रूपम्। पुरुधातोः दुलन्तं कारक इति रूपम्। एतत् स्मर्तव्यं, कारिकारूपं कथं सिद्ध्यति इति। का प्रत्ययात् पूर्वस्य अकारस्य स्त्रीलिङ्गविषये यदा टाप् प्रत्ययं योजयामः तत्र इकारः आदेशः भवति, कारिका इति। तद्वदेव धातोः रूपं हृ प्लस् निच्, तेन किं रूपं सिद्ध्यति, हारक, हारकः, हरति इति हारकः, यः हरति हारकः, पापं हरति पापहारकः, दुःखं हरति दुःखहारकः। तद्वत् हृ प्लस् हारक कारकः इति रूपाणि सिद्ध्यन्ति। पठितृ प्लस् पट् प्लस् आरक, क्षम्यतां, पट् प्लस् नुल् पाठकः, स्त्रीलिङ्गे पाठिका, या पठति सा पाठिका।
Nul trichau. Nul trichau. Nul pratyaya. तच् प्रत्ययः कर्तरि अर्थे प्रयुज्यते अनन्तरं किं कः अस्ति कः प्रत्ययः तृच् अपि दृष्टं नुल् अपि दृष्टम् अनन्तरम् अन्यः प्रत्ययः अपि अस्ति तृण् तदपि पश्यामः तृण् तृण् इति तदपि कर्तरि प्रयुज्यते कर्तरि अर्थं किन्तु तत्र किञ्चित् विशेषणमस्ति किं तत् तृण् pratyahara also is there as a pratyaya. We have seen only pratyaya, not pratyahara. Which pratyaha, then full pratyaha, then trin. Trinity 3 to 130, 3 to 135. Trin pratyasya. रूपं किं तृन् प्रत्ययस्य अपनयने त्रापि तृ एव रूपम् तृन् प्रत्ययस्य रूपम् अपि तृ एव सर्वधातुभ्यः तृन् प्रत्ययः भवति कर्तरि अर्थे कर्तृषु किन्तु अत्र किञ्चित् विशेषणमस्ति किं तत् पश्यतु तृन् प्रत्ययः सर्वधातुभ्यः भवति सर्वधातुभ्यः तृन् सर्वेभ्यः क्षम्यतां नाट् सर्वेभ्यः सर्वेभ्यः धातुभ्यः अथवा सर्वधातुभ्यः सर्वेभ्यः ओके सर्वधातुभ्यः समासं कृत्वा सर्वधातुभ्यः तृन् प्रत्ययः भवति सः प्रत्ययः वलादियादिधातु प्रत्ययः कर्तरि अर्थे प्रयुज्यते किन्तु अन्य विशेषणमस्ति किं तत्तु तच्छीलादिषु अर्थेषु प्रयुज्यते What is this तच्छीलादिषु? That we have to just write here. तच्छील आदिपद तच्छील तद्धर्म तत् साधु There is one section in the sutra part. Tachila. That is Tachila, Taddharma, Tat Sadhukari. These are terms, the meaning of which to be understood. Tachila iti padasya kaha artaha tat shilaha tat dharmaha tat sadhukari. Tachila means habit. Tachila is swavaha ityartha. Tachila, habit. So Tachila means one who has the habit. Yaha स्वभावतः फल निरपेक्षः तत्र वर्तते. One who is habitually inclined to doing an action, not stimulated, not impelled by the result of the action. He has got natural habit. That's called Tachila. So Tachila is referring to the habit of a person
the one who has got habitual tendency to do an action. So that is Tachila. So referring to the person who does an action habitually, then this pratyaya is added. Tachiladi chu iti arte bhagavah pratyayah dhatoh prayujanti. Many pratyayas are there added to the dhatus in this sense. Tachiladi, adipada taddharma, taddharma the next word. Taddharma iti padasya kaha artaha taddharma, that is dharma acharaha ityartha. Dharma is achara. So taddharma meaning the one who does an action, not because of the natural tendency to do the action, but he thinks, Swadharme mama ayam iti, this is my swadharma. Iti karmani pravartate. Vinapi shilena vinapi. Even though it is not a natural tendency, but achara, because it is my duty to be done. Both engages in action, that is taddharma. Tat sadhukari. Sadhukari means sadhukaroti. Yeah. Yaha, whatever the action, the kriya he does, that he does is sadhu, in a excellent way, in a beautiful way, he does. That's sadhukari. That is what tachila, taddharma, tat sadhukari. Chu, the adhikara is that. This meaning, the pratyaya trend is used. There are so many pratyayas under this tachila, taddharma, tat sadhukari. Many pratyayas are there. But you can note the meaning of tachila. You want me to write the meaning? What is tachila? Yes? Habitual tendency. I'll write here. English as well as habitual tendency. Tachila, taddharma is a sense of beauty. Tat sadhukari means he performs that action. Excellence in action. He The performs beautiful. as his excellent performance. Whatever the karma, whatever he does, even if it is killing, no? So, tachila, what is tachila? Right in Sanskritam as well as English. Yaha, swabhavataha, by nature, phala nirapekshaha. Phala nirapekshaha means phale apeksha nasti. Phala nirapekshaha. Tatra means tasmin karye karmani pravartate. That is the meaning of tachil. Tachilaha referring to that person. Tachilaha yaha. Yaha swabhavataha nirapesha tatra pravartate. Saha tachilaha. That person is tachilaha. So referring to that person is a karta. He performs the action. So therefore, our understanding can note that it's natural tendency, habit, natural tendency. Performs karma, this natural tendency of the person to execute an action, right? Then tad dharma. Yaha, what is tad dharma? Tad dharma. Swadharma. Tad dharma is tad dharman shabda. Tad dharma, tad dharmano, tad karmana. Tad dharma referring to the person. Tad dharma is tasya acharaha tadacharaha. It is his achara. Tad dharma is tadacharaha. Tasya acharaha. Yaha swadharme is his karma. Mama ayam iti. This is my duty. Iti pravartate. Saha tad dharma bhavati. Shilena vinapi. Even though it is not his habit, but it is. He engages in the action because he thinks it is to be a duty. Then sadhukari is tat sadhukari. These are all technical terms used by Pani Maharshi, therefore we have to know the meaning. Yaha dhatu artham, whatever denoted
the action denoted by the dhatu, that he performs, sadhu karoti, that he does it very well. What is the translation of tadharma is? English translation if you want. Tachila is habit. Tadharma is Duty. sense of duty. So dutiful, I'll write for like dutiful, you understand what it means. Beautiful. Sadhu karoti is excellent in Performance of performing in the action. action. Excellent performance. In this meaning, dhatubhyaha trin adi. There's so many pratyas are. Trin is one pratyaya. In this way, it is different from trich. Even though यद्यपि त्रिन् तथा त्रिच् प्रत्ययोः रूपं समानं भवति नकारः अन्त्यवर्णः नकारः यत्वर्णः तस्य लोपं कृत्वा तृ एव शिष्यते यद्यपि रूपं समानं तथापि एताः विशेषाः एते विशेषाः सन्ति तच्चीलादिषु अर्थेषु कर्तरि अर्थे सर्वधातुभ्यः to all the dhatus. उदाहरणं पश्यतु Udaharanam is, all you see that some nice example, peculiar example, not, I mean, samasa, like that, some examples you will see, not like this. You will see that derivation is like that only. But first I will give Vidra Vakya. For example, Karta. Trudhatoho trin pratyam yojayitva yata kartra vishaye kartra trish pratyaya vishaye kartra bhavati. Tadvateva atrapi kartra eva. Kar plus tr anantram kartra रूपम तत्रापि कर्तारः इति रूपं किन्तु उदाहरणं पश्यतु कटान् now what is karta karta kata is the mat one who makes mat so katakarta or katan karta so here the katan karta is katan kartum chilam asya iti karta katan kartum shilam asya iti karta here karta is the sense karta is used in that one who makes kata is Sheila is expert katan karta say so katan karta is one Tachiladi, we can give meaning. One who is expert or it is habit or one who thinks is duty, and all the three meaning. Meaning is possible. So karta, katan karta. So in the sense of tachila, that is habit, in the sense of tadharma, अथवा sadhukari, arteshu, trin pratyaya dhatoho prayujate karta, katan karta. Katan is mats, bhagavachanam, kataha kato kataha kata, katam kato kata, katan. So katan karta. Right? Similarly, the one who does, Rupam is same. The yat angakaryam bhavati trach pratyavishe tadeva atrapi. So only thing is tachila tat sadhukari arteshu trin pratyaya. Same. So therefore here you can see katan karta is to be explained as katan kartum shilam yasya. That's right, katakarta. Similarly, another example. Jana apavadan. Jana apavadan. Jana apavadan. That is ninda. Vaditum. Chilam. Asya iti. What is the form?
Vadita Janapavada. Yes, Katakarta, I said by mistake. Katakarta is Samasa will not happen because there is one Samasa rule by which Katakarta is negated because, okay, this is out of scope. I'm just telling. Katakarta in other case it is there, but here it is Katakarta not possible because Kata is karma for the Kru Dhatu that it becomes Karta. This is a Kridanta and this is a karma. That is by Samasa Sutra is negated. So Katakarta I don't see. But it will be like this. That is why yes, it's not okay, not compounded. I think the ceremony one Sutram is by that it doesn't happen. I have to check it anyway. Just I vaguely remember. Karmani. Sutram. I have to check it. Just that part you leave it. Samasa part leave it. Vadita Jana Apavadan. Vadita is the Karta and the Karma is Jana Apavadan. Similarly, Karta, Katan. These are the examples. As such, what is given. So, Katan Karta, Jana Apavadan Karta. Jana Apavadan means one who does Ninda of the Jana. Similarly, you can give so many examples. Mridu, Vadati, Vaditam Shilam. Mridu Vaditam Shilam Asya. Iti. What will be the form? Mridu is soft. The one who has got the Shila, the habit of speaking softly becomes Mriduvadita. Mridu Bhakta. Mriduvadita. Vaditum, not Vaditum. Mridu Vaditum is a Mridu Vadita you will becomes. Or you can, Mridu Vadita is also okay. Or Atha Mridu Bhaktum. Mridu Bhaktam becomes Mridu Bhakta, Bhaktaro. The one who speaks softly. Similarly, another one I will write, you can tell. Dharmam Upadeshtum. Upadeshtum Shilam Aksya iti. Upadeshta. Upadeshta. What Upadeshta? Dharma Upadeshta. Yes. Dharmam, you have to make it Vidya Vibhakti. That is a karma for the dhatu, which is here for Upadeshta dhatu. The Trin Pratyaya referring to the karta and karma for that kriya, the action is dharmam. Dharmam Upadeshta, the giver of dharma. Okay. Dharmopadeshta. Compounding is possible. I vaguely remember that compounding. I don't know. Something is that I think Shashti Vibhakti will not compound, not this Vidya Vibhakti. Vidya Vibhakti, I think it will compound. Yes, Shashti in Shashti Tatpurusha also will not happen. Anyway, that is for me, don't worry. Just for me to recollect it. Shashti Vibhakti will not happen, not for you. Sajakabhyam Kartari, one Sutram also is that. Shashti Tatpurusha now, Katasya Karta, something like that. So the Karta, Katan Karta, Janapavadan Vadita. Similarly, Dharmam Upadeshta. So these are the example for this Tachila. That is his Tachila, Tachilanteshu. Tachilante, these are the example. Similarly, Tadharma, we can give an example for Tadharma. That is, Dharma is duty. Two things is the duty to do. That for that example. All these are stocked up. Tadharma, Dharma, in the sense of that, you have example like
like dhatu, mund dhatu. So again, stock example. Mundaka Upanishad comes, right? Mundayati. Mund dhatoho nich pratyayam yojayitva. Mund, actually dhatu is mudi. Idi dhatu will become, we know, mund. Num agama comes, therefore dhatu becomes mund. Then after that, nich pratyayam, cause to. Then mund plus nich becomes mundi. Then its latlakara rupam would be mundi, munde, mundaya, mundayati. Mundayati iti rupam. This is just for our understanding of writing. Mundayati iti lat rupam. Lat lakara, pratama, lat lakara rupam. This is just for our understanding of writing. Lat lakara rupam. So dhatu is mund. Same dhatu, mundi plus trin. Mundi plus trin. Mundi is anekash dhatu. Trin adadhatuka pratyaya. Tena mundi plus itra itagama will come. Dhatu has to be set. Anekash dhatavaha set bhavanti. Tena mundi become munde. Munde plus itra. Then sandhim tatva mundai mundayitra iti rupam. Therefore mundayitra. The one who considers his dharma to be mundanam, dharma to do mundanam. So there is one stock example. All these are the stock example. So mundayitara, mundayitara, how do you decline mundayita, mundayitaro? Mundayitaraha. So mundayitaraha, shavishhtayanaha bhavanti. Vadu Mudham. That is, Savishtanaha is a family. Savishtayanaha is family. Savishtayana Gotra. Okay. Gotra. Savishtayana Gotre Janaha Navoda Vadu. That is, the widows, they do mundana. That is their dharma, kula dharma. This is not to be looked down upon. This is their kula dharma. So mundayitaraha savishtanaha bhavanti padumudha. The stock example. So that is because the Vadu to shave their head. Widow. So here we can see mundayitaraha. So they consider that to be the dharma. So in that sense, trich pratyaya is used. These words and all we come across in the literature, etc. Even in Vedanta also, Gita someplace, any place, not someplace. Then sadhukari arte. You will see more example in appropriate place. Sadhukari. Now katam karoti, okay. But katam saha sadhu karoti. This is the vakya. Then we can say karta, the same thing. Pirudhatu, karta, what? The object of action is katam. Saha katam karta. Even though the word is katam karta, the sentence katam karta, it has got the meaning of not just simply the one who does the kata. But depending on the pratyaya, if it is trich, then he does kata, or no other special meaning. If it is trin, then sadhukari, he does kata excellently, or tachila in that sense also, or tadharma also, the context. Right? The sense are implied in the context. That is the visheshan. Understand? Trich and trin. Trich, trin pratyayoho, yadyapi rupam samanam bhavati, but there is a difference between the two.
What is the difference? One is difference is the Tachila Tatsadhikari in this meaning, Trin Pratyaya Prayujate. Another word is another important difference, but also I will tell you. That is the Trich Pratyaya. Trich Pratyaya. See, okay, the difference is important. Please note. Maybe with that I will stop. Trich, Trin. Important difference, please note. Pratyayoho Vedaha. Vedaha. Important topic this is. That is Trish Pratyaya, Nul Trichau. There, for example, what is the Trichantarupam Krdatoho? Kartru. Karta, right? Karta. Now I want to say, he does, okay, I say, he does kata. He's a doer of kata. How do I say? Sah katam karoti. Sah kata karta. No. Katam karoti, okay, that is sentence. Using karta is there. What is the object of karta? Katam karta. Katasya karma. Huh? Shashti, Karmani Shashti. Exactly. Karmani here, if it is for Trich Pratyaya, it has to be Shashti Vibhakti. Yavarul Katr Karmano Kriti, don't worry. When Krit Pratyaya is there, the object of the Dhatu, which is here, is it Krit? Okay, Kartra is Kritanta. Yes or no? Krit Pratyayanta Shabdaha Karta. Dhatu Kr, which has its object Kata. And Kata, that object would be in Shashti Vibhakti if the Pratyaya uses Trich. Understand? If it is Trin by a Sutram which negates, there in the Sutram, Trin is used in the sense of the Pratyahara. So, list of Pratyahas are given where Shashti Vibhakti is negated. Therefore, Karmani Dvitiya, by that we have to say Katam Karta. So, from this expression, we can make out which is Trin, which is Trich. You understand? Katasya Karta Tatra Krudatoho Trich Asti Atra Katam Karta Krudatoho Trin. We cannot say here Katasya, not allowed. Or you can understand like the Tachila Tadharma Satsadhakari Arteshu Karma na bhavati. Arteshu Yaha Krut Pratyaha Prayujate Tatra Karma na bhavati. Karma Shashti Vibhakto na bhavati. Tatra Shashti Vibhakti na bhavati. Anyatra Karma Shashti Vibhaktau bhavati. This Shashti is the Shashti what we call as what Shashti? Kata is the object of the Kr Dhatu, out of which only Kartra, the Kritanta is derived. That is called Karmani Shashti. Karmani Shashti. Shashti Vibhaktihi na Karakam bhavati iti Purvam Asmabihi Drishtam. Kintu Ratana Satyam. Shashti Vibhakti is not a Karaka. This is what we learned, right? But it is not absolutely true. There is Kartari Shashti and Karmani Shashti also. Shashti Vibhakti generally used to express relation. Swaswami Sambandha Atava Gunaguni Sambandha Atava the possessed relationship. In that sense, Shashti, that's with Sambandha Shashti. Shesha Shashti, Sambandha Shashti. Shashti Vibhakti is used in the sense of expressing relations between two things. It belongs to me. Mama idam, tasya aham, right? Tashratasya putraha. But therefore, Shashti Bhakti is not a Karaka. But here, Shashti Bhakti is given according to the karma.
of the dhatu krit, which is in the form of kridanta. So this kata is karmani. Karma is expressed in shashti bhakti, therefore karmani shashti. And here it is when trin pratyaya is used, shashti bhakti is not allowed. Therefore it is katam karmani. Karmani means karma. Karma karmana. Karmanaha ka vibhakti kim karmanaha ka vibhakti vidya vibhakti. Therefore karma. Therefore katam. Right? Understand? So this karta, even though the form is same, pratyaya vedat karmanaha atra shashti atra karmanaha vidya. Understand? So similarly, this is important point. We can note this. Dharmam upadeshta. I'm just giving an example. Dharmam upadeshta. What is the dhatu? Dish. Upa plus dish. Upadeshta. Upa plus dish plus pratyaya. Trin. Trich. Trin. Why? Dharmasya, Because that is trich. dharmam. Therefore it is trin pratyaya, not trich. Understand? So therefore this is the difference between trich and trin. One more is there, which is case of declension, but it is not required now. Subanta, I also remember lately. So katasya karta, katam karta. Understand? It is something connected to compound also. That is when we have Trija Kabhyam Kartari. Anyway, I have to check that. I don't remember. So that is Kartariya Ya Shashti Bhavati. But here it is Ya Kartari Shashti. No. Trija Kabhyam Kartari. Here it is not Shashti. Kartari cha, then Karmani. I think the one Karmani Sutram is that. Karmani Ya Shashti Sa Na Samasyate. By that. But that is not applicable here. I don't remember. I have to check. Don't think katas. We can join katasya karta. Katakarta is fine. Katasya karta. Katakarta. Somewhere the context of samasa, I don't recall it immediately. We have to check that it is there or not. First, I have to check. I'm just confused with something. Okay. If it is kartari, then it will not count. But here it is coming. I think it can count. Katasya karta. Why not? It's possible. Anyway, so let us not talk about samasa. Simple, we can take this form, and here karma will be in shashti for trich, and karma will be in vidya for the trit. The difference you can note. Okay. Fine. I think we'll stop here. There are other pratyas. This is about trich and trit. Speciality is this tachila, tatsadukari. You can note that. Dharma. All the way we'll be using this. We'll say Tachiladishu Arteshu Pratyaha Prayujyate, then you have to recollect Tachilasya Kortaha Tadharma iti Tahartaha Tat Sadukari. There are so many pratyas are there under this Tachila Tadharma Tat Sadukari. In fact, it is starts from the Sutra Pata. Starts from Tritiya Dvitiya Padasya Trayas Chaturtrimshat अधिक एकशत सूत्रतः, that is 3 to 134 onwards it starts and it goes many sutras. So many pratyas are mentioned under this section. So many are there. 3 to 134. 3 to 134 up to 3 to 178. How many are there? Nearly 78 means around
44 sutras are there. There we have many Krit Pratyas. All those Pratyas are used in this sense, Tachilaj. Whenever it comes, I will mention it. Stop here. Om Purnamadah Purnamidam Purnat Purnavadachyate Purnasya Purnamadhaya Purnamevavashishyate Om Shanti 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 Hari Om Shri Guru Hari Om Dhanyavadah. ಧನ್ಯವಾದ ಧನ್ಯವಾದ ಗುರುಜಿ. It will be interesting. Maybe now it is more interesting. But of course, we have covered many interesting topics. This will then go through quickly. 15 minutes, this is a pace quickly. We can cover 2-3 Pratyaya sections. There are so many of them. Next time. Okay. Thank you. Dhanyavad. ಧನ್ಯವಾದ